حي على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته لعلكم تفلحون. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Judul khutbah kita pada siang hari ini adalah misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah sekalian, ada 3 hal yang menjadi misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali adalah tahqiqu al-ubudiyyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Mengajak seluruh umat manusia ini hanya mengabdikan dirinya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan ini bukan saja menjadi misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan juga menjadi misi seluruh para nabi, para rasul yang diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mari kita lihat beberapa ayat berikut ini yang menjelaskan hal itu. Yang pertama adalah dakwah Nabi Nuh alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 59, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad arsalna Nuhan, kami telah mengirim Rasul kami Nuh ila qaumihi, kepada kaumnya. Faqala, maka Nabi Nuh alaihi salam berkata kepada kaumnya, ya qaumi, wahai kaumku, u'budullah, sembahlah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadilah kamu semua hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Malakum min ilahin ghairuh, kamu tidak punya Tuhan yang untuk kamu sembah selain Allah subhanahu wa ta'ala. Afala tattaqun, apakah kamu tidak bertakwa? Juga disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-A'raf ayat 65, Nabi Hud, wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Dan juga diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Hud kepada kaumnya, juga dia mengatakan kepada kaumnya, ya qaumi ibudullah,
wahai kaumku, sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Juga Allah mengutus Nabi Saleh kepada kaumnya juga untuk mengajak kaumnya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengirim Nabi Saleh kepada kaumnya, Nabi Saleh berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Juga Nabi Syuaib yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ila madyana akhahum syuaiba, kepada kaum Madian Allah utus Nabi Syuaib alaihi salam kepada mereka. Juga Nabi Syuaib berkata, faqala ya qaumi, wahai kaumku, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, sembahlah Allah, kamu tidak punya Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Juga Nabi Isa alaihi salam disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nahl ayat 116 dan 117. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Nabi Isa ibnu Maryam, anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Wahai Isa, apakah engkau yang mengatakan kepada manusia bahwa jadikanlah aku dan ibuku sebagai dua Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala? Apa jawab Nabi Isa alaihi salam? Qala subhanah. Nabi Isa menjawab, maha suci engkau ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, aku tidak punya hak untuk mengatakan sesuatu. In kuntu qultuhu faqad alimtah, jika saya yang mengatakan itu engkau sudah mengetahuinya. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, engkau mengetahui apa yang ada di dalam diriku dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada dirimu. Innaka anta 'allamul ghuyub, sesungguhnya engkau adalah yang maha mengetahui segala yang gaib. Ma qultu lahum, aku tidak pernah mengatakan kepada mereka illa ma amartani bihi, kecuali apa yang telah engkau perintahkan kepadaku, ani'budullah, bahwa sembahlah Allah Subhanahu wa taala, rabbi wa rabbakum, Tuhanku dan Tuhan kamu. Sidang jemaah Jumat sekalian, jelas dari beberapa ayat yang sudah kita sebutkan tadi bahwa seluruh ajaran para nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, misinya adalah untuk mengajak umat ini mengabdikan dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditutup oleh ayat yang lain yang menyatakan semua nabi memang diutus untuk itu. Di dalam surah An-Nahl ayat 36, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan, sungguh telah kami utus kepada setiap umat seorang rasul. Tugasnya untuk apa? Ani'budullah wajtanibut taghut, bahwa mereka harus mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi tuhan-tuhan yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Inilah jemaah sekalian misi pertama dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun misi yang kedua adalah itmamu al-akhlaq al-fadilah, menyempurnakan akhlak yang mulia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab Al-Adab Al-Mufrad, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, sesungguhnya saya ini diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Karena itu jemaah sekalian, kita lihat di dalam seluruh syariat yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di sana ada nilai-nilai akhlak. Ketika kita buang hajat, di sana ada nilai akhlak. Kita harus berlindung dari penglihatan manusia. Jangan buang air di tempat yang berlubang.
air yang tidak mengalir. Ada nilai-nilai akhlak. Ketika sedang sholat juga ada nilai-nilai akhlak. Ketika kita berpuasa, di sana juga ada nilai-nilai akhlak. Ketika kita berzakat juga ada nilai-nilai akhlak. Ketika orang berkahwin, nikah juga penuh dengan nilai-nilai akhlak. Bahkan dalam pelaksanaan hukum hudud sekalipun, di sana ada nilai-nilai akhlak. Begitulah jemaah sekalian, misi yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa pentingnya akhlak ini, sampai satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabat, "Atadruna manil muflis?" Tahukah kamu siapa orang yang bangkrut nanti di akhirat? Para sahabat mengatakan, "Al-muflisu fina man la dirham lahu wala dinar wala mata'." Orang yang tidak punya dinar, orang yang tidak punya dirham nanti di akhirat. Bukan itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal muflisa min ummati, sesungguhnya orang-orang yang bangkrut nanti dari kalangan umatku adalah man ya'ti yaumal qiyamah, orang yang datang pada hari kiamat bisalatin, dengan pahala salat, wasiyamin, dengan pahala puasa, wa zakatin, dengan membawa pahala zakat. Akan tetapi akhlak orang ini bermasalah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadis berikutnya, wa ya'ti qad syatama hadza, orang ini pernah memaki si fulan masa hidupnya, wa qadhafa hadza, dan pernah menuduh si fulan, wa akala mala hadza, pernah mengambil harta si fulan, wa safaka dama hadza, pernah menumpahkan darah si fulan, wa daraba hadza, dan pernah memukul si fulan. Fayu'ta hadza min hasanati, orang yang pernah dihinanya, dizoliminya, akan datang menuntut keadilan di akhirat. Tidak ada kata maaf ketika itu. Maka pahala salat, pahala zakat, pahala puasa yang banyak dipikulnya, yang banyak dibawanya, terpaksa pahala itu diberikan kepada orang yang pernah dizoliminya, kepada orang yang pernah dimakinya. Habis pahalanya, masih lagi ada orang yang datang menuntut keadilan. Akhirnya dosa orang itu ditimpakan kepada dirinya. Begitulah Islam sangat memperhatikan akhlak. Bahkan kepada orang non-muslim sekalipun. Coba kita lihat di dalam surah Al-Mumtahanah atau Al-Mumtahinah ayat 8. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din." Allah tidak melarang kamu, orang-orang yang tidak memerangi kamu dalam hal agama, walam yukhrijukum min diyarikum, dan juga orang-orang yang tidak mengusir kamu dari kampung kamu, antabarruhum, bahwa kamu berbuat baik kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, engkau berbuat adil kepada mereka, innallaha yuhibbul muqsitin, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang-orang yang berlaku adil. Bukankah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah berbuat baik kepada orang Yahudi? Datang Abu Bakar radhiyallahu taala anhu ila Aisyah radhiyallahu taala anha, bertanya, "Ya Aisyah, masih adakah perbuatan Rasulullah yang belum pernah saya lakukan?" Apa kata Aisyah? Ada. Rasulullah, itu kamu lihat orang Yahudi di simpang jalan, senantiasa bagi makan kepada orang Yahudi yang buta itu yang belum pernah kamu lakukan. Akhirnya Abu Bakar pergi ke orang Yahudi tadi dan ngasih makan seperti yang pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masa hidupnya. Rupanya cara Abu Bakar berbeda dengan cara memberi makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Abu Bakar menyuapkan Yahudi tadi, Yahudi itu mengatakan, "Kamu siapa?" "Saya adalah orang yang biasa bagi makan kamu di sini." "Bukan, orang yang biasa bagi makan saya bukan caranya seperti ini, sangat lembut." Abu Bakar menangis. "Ketahuilah, orang yang selama ini yang bagi makan kamu sudah wafat." "Siapa dia?" "Dia adalah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kamu caci, yang selalu kamu maki. Akhirnya Yahudi itu menangis dan menyatakan dirinya masuk Islam. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir jemaah sekalian, misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah rahmatan lil alamin, memberikan rahmat kepada sekalian alam. Bukankah turunnya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala menegakkan hujjah untuk umat manusia ini merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala? Dijelaskan kepada kita mana jalan yang menghantarkan kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala, mana jalan yang membuat kita bisa masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Jalan sudah sungguh terang benderang. Allah tidak tinggalkan kita. Allah tidak biarkan kita setelah kita dicipta Allah Subhanahu wa taala hidup tanpa panduan. Dengan turunnya panduan dari Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini sesungguhnya adalah merupakan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sekalian, ini saja yang bisa kita sampaikan dalam khutbah yang singkat ini. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini bisa kita pahami tentang hakikat misi dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya inilah menjadi misi kita dalam hidup ini, insyaallah, agar kita selamat dunia dan akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innahu huwas sami'ul alim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.